Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Putri Nur Damia dari kelas 3 Cempaka, Sekolah Iskip Pengkalan Tata Darat. Saya akan menceritakan tentang semut dan burung merpati. Pada suatu hari, ada seekor semut yang sangat kehausan. Aduhai, hausnya tekakku ini. Semut berjalan-jalan di dalam hutan. Lalu ternampak sebatang anak sungai. Semut pun segera pergi ke arah anak sungai itu. Semut pun minum dengan geloranya. Tiba-tiba angin bertiup sangat kencang. Au! Au! Lalu semut pun terjatuh ke dalam anak sungai itu. Tolong! Tolong, selamatkan aku! Tiba-tiba, burung merpati terlihat keadaan semut. Burung merpati segera memetik sehelai daun dan mencampakkannya dalam anak sungai itu. Semut pun segera berenang ke atas daun itu. Lalu semut pun selamat. Pada keesokan harinya, ada seorang pemburu yang ingin memburu burung merpati. Pemburu itu membawa selaras senapang. Burung merpati di atas dahan tidak melihat pemburu tersebut. Tetapi semut melihat pemburu itu mengarahkan ke arah burung merpati. Semut pun segera pergi ke arah pemburu itu, lalu menggigit kakinya. Aduh, sakitnya kakiku. Senapang pemburu itu terjatuh ke atas tanah. Dan jeritan pemburu itu didengari oleh burung merpati. Burung merpati pun terbang dan sempat menyelamatkan dirinya. Begitulah kawan-kawan. Nilai moral di dalam cerita ini adalah jika kita berbuat baik kepada seorang, kita akan dapat balasan yang baik. Sekian, terima kasih. Bye.